Banglong Digital News Forum asai hemalong nili prangke mai long prangke mai kepa tabang solong nangan cek tongdun channel keduan atung pangga curu lo pen akardom pejilo kasi alang litum kar Banglong ara raphan ahokpet lapen laso news mate abirta kapali usi nili ning thesi pinidak tako prangke mai phalo kasi ke chengsi nili ke chengponi kala phalo je kar Banglong Autonomous Council sitame Ladakh MOS apike kar Banglong Territorial Autonomous Council position stoklo setame non alama bangke je kar Banglong Autonomous Council ilitum 70 years suselo lasi la solo kaching thuramu mane development pu ilitum kaya ke hang kong asitina party tame laso ke hang kong do lasi la so hormu kupwa anatusike dama development bang label asitin arong aje lo kami Karbi Youth Festival le punoy e Durga Puja le punoy Zonal Festival le punoy ba kopenia bihu le punoy ko pia posi non munit kom hak ditilo lapen bozara long arni bang sitame di foson town ilitum Karbi Banglong pendak hello itu mahem pilo arong so pilo pia posi munit kom hego ari kang sam kot mane chonam choret along da kom hegitilo asi dak ang tek ni lasap ni paklangko Lasi nang letum kadu kita cini kar Banglong non kacari ponbom Autonomous Council lalong ake hai CM tuliram rohang alang li kacari pon alang li kapori pon bangke lapuelo je non alom apil theke kapathu na thura hinta ili tumching thurnai liso e jang tumching thurnai pusi alang li kapori polo lasi la bangso long la taisia development lo lasi alang li ke claim pon along ko ansi ke chok lima la pen ili tum ratum ko son si kalukson duma la dang nili Than po lapen lapang solo bangke rat tumleng caping noi lasi ke damtang penangan ani 2020 ningkan Ladakh Karbi Banglong ahomosti tinda isi stadium kapathu aklam kase marjia phanpura kuti kep dhuri ponlo asitin ahomosti longta ECC stadium kapan kas kisi kedang pondulo lasi hala solong kisi kedang ponatengsi Ladakh kam tame pilo lapen halaso a contractor tum a komatma lapen laso ke chok lim ke chok che ko pima la bang sini li rada phane than igi pusi achini lo lasi Ladakh ke nili akoi kewan pu bange kali setame la sohor mu ko ansi ke chok lima ke chok che marading changu lasi Ladakh mini stadium a contractor lake kichengsi la bangke is lafer lake amri homosti lo Ladakh a contractor ke Osia Trade and Supply Proprietor ahem fuge lake promote begani otu marwari thaipo alang lilo Ladakh contractor ke lapet ako dotulang labanget deitor longke lake MP Agarwal otu lata marwari lo lasi lake deitor long a contractor lo lapen ako damtunang nomor ke thom habe timung dilai lapen ako nomor ti dolang umtang timung lake halong cibat lapen honsing timung at dongkam mukam lapen ako nomor trok bangke Rajdhani Association Proprietor Dorson Bolua labangke ACC ground labangke lapen ako doslang Cintong constituency lomong labangke lake ako doslang troksi bangke Chunbang timung Bokulia Irrigation Filalong lake mini stadium lolata lapen ako Rangsina Enterprise Proprietor lake Sahil Agarwal Rong Mongwe lapen Rangsina Enterprise ako Rangsina Aklam labangke Rangsina Enterprise lota Sahil Agarwal lo lapen ako nomor ke babangda Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Langhin Tinali lapen ako Crazy 11 nomor bang dutulang Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Hawra Ghat along lo lapen ako dulang GM Engineering Proprietor Prosanto labangke Medhi labangke Dhonsiri longlo lapen GM Enterprise Santipur lapen ako GM Enterprise Hawaipur GM Enterprise Jirikindeng GM Enterprise Toradobi GM Enterprise Simka Nala Umsowai lapen GM Enterprise Chutia Nala GM Enterprise Siloni GM Enterprise Same Langso GM Enterprise Chukiola GM Enterprise Okereng GM Enterprise Habe Dengja Sports Complex GM Enterprise Borsing Ronghangao GM Enterprise Bhoksong Regional Sports Ground
la si dak ni pudai bangal hailo la so long kora truck lote 10 crores lote 260 crores 260 crores angbong pen dak lokela contractor karbia khetum bang alo dak itu bopen dili than polo dak kecengsi habe timung umtang timung lapen ako honsing timung la banget komlong lo la si ako chun bang timung bang kli la si long kora truck pen bang kli atum si akar biak hai tum si dak contractor ke long chot lo la si ladak la umtang timung bu bangke iya mongol sing timung asopo lata iya masopo bu si ke long chot hai pulata lapen honsing timung puta lata mongol sing timung long si ke klem abang pulo alang li ke me ka hendo pulen li poli halada ke do posi alang lita ke long chot tangte baki contractor binong dak lokel akar biak hai tum ba bang khai sa kumalo dak ke do ke nili ningje pon lablo marwari angse si dak ke do lapen inudvet la GM Enterprise amen pen long krege thom plote 130 crores tu lake 130 crores inudvet fancy i dead lo la si la alo ke choklin la si Karbengong Thomas Council atum ke claim pon jakong ke cher jak ko pc claim a la ke Assam Finance Rule long la pen Assam rules long isido je lak hokep abad lote la bangke online i tender si pinai lage hala solong kacheba parai do la son thaksi Assam along a district anta i tender ang se 50 lakhs abad pulo tangte setame Karbengong Thomas Council atum isi ke claim ake me bangla phelo je nitum ke dake autonomous area la sidda bangke nitum la sonium bangke nang proyekre nitum methang aron si claim ji close tender tamane nitum close tender talo lapen off tender la electronic media dam delo lapen la hai online long dam delo pusi alang nitum ke claim sadda bangke isira rafan beselo sadda rafan kahino kunaloma alang nitum jungjung ale pasi ilitum Karbengong arat 6 schedule lapen inglo maso a district along ali kacu en ke autonomous council along kacari atum lasi lason ki gilu ute ladak tender ki pi kuma malo nang tum sias pak langka nang tum sias pak langon gil tum nang proyek lapen loes tender ko marlo kedu ko son si latum ke long lo inuveda contractor ko son si la an long krege thom ke long lo lapen bakian ta marwi tum si cerai la ko son lo tamane 70 ningkan trok sikke ban ta il tum Karbia khai tum lak kuti kep ke claim una bang avelang lake itu ining du lam lake mante ki pipe der ma government tum to mante ke claim aja kong tong ga der luma il tu makai tu ningkan toxic kep nang lekta kasi kai ke kaci paroka development na banget dake niligi pudai banget ka parli no lake athe kopiloma il tu inglo so khaya amen nc ladak banget development wan pen kaci rai banget habang antara bunilu ande kumalo ka develop langke ani gang sam di pua pojar long koson si menit dak dola festival koson si dak menit ke dola tasi puja koson si dak menit ke dola itu Karbengong lo tasi businessman tu mawelo pelotang ile tumta kiringnya tuara welo athe dak ador bat lab hormata tasi lasondo lasuang the ang tana menit tum cerai lab lapen lada jitu kilong itu long ledet inuver kan piweret lasuang thek bange ke wangjian ita ako nili paklang chulang kasi pinilalo lapen la soa scheme along jitu ke claim awardar tani long do erlo la awardar ke la long kora truck awardar tani long do lo kasi lalo lapen long kora truck atangka jitu nangka release lalu ta la hello hills area department pen nang release elo kasi ke chengsia bangke 17 February 2020 so ningkan bangke 160 crores lo nang release lapen ako api bang aku dutulang la bangke 100 crores already ada kasa bocok sedala 2019 bangsi 100 crores 2019 lapen la so api si pamuni ligitan pon lailo 2020 160 crores mane kadu kawe pangrupet pen 260 crores ke ladak nang release at lo lapen dak akama bangke nili asap kadure penajone landam penne nili long ni dim landam lo bokulia lapen dak long nit along ke lake silunia long lo pen nili thanik lo la bangke
kang tang klong strong IM omor sing tisu ahem atheng nu mule pusita henu nilo alang hem pen dam chet ar bilote lake hadak si ilitu long dampo tasu stadium ke lapen hadak ke chok che la phelo je ilitu ma phang kapat thua hin paching thu nang unang ki piadin posanang le et claim lo kontraktor bang bang kelong ni polong ko pini ke chok che la bang ke council tu jini lo sa pinian ni anda stadium field bang ke ingram susi dolang la pen ador ke su kiswan glass anda heng lab lo kabojat mane ka akau somar tu damsi heng lab lo la pen hadak litrim bathroom anda pa heng no lab lo la pen haladak current electronic la wire jitu adim openya box anda hadak pa heng no lab lo sukian anda pa heng no lab lo tade nang itu otomas council long kacari pol lapen jase pen ahem atung gitu omor sing tisu bang nang li iyam krempo nang li ki nang li dat ka cepang cui pantong ki klem chot ma je lahai nang li ka chelang nang li responsible ada itu velu ma pusi alang li pang li ku dung lapen akhe da cepang cui plote hilo angte ka jaka dulang lahai bang ke akap regalam lasi nili pui bang ke laso hormuta alang li lang nang ye poluta ahem atungan ta pini da ingram susi tu lapen lahat kuti tangka ahong non kalukson si do boblo asi lahelo pini jase me pen franke mai pake je somni alam lo the pi bangke ilu tum inglong aso men pen dadak kam wan po kaciraji akam bang angtan amunitum lapen laso kam dame ki klem patang pame me pen ington dikan kopo lapen dak kar benglong tumas council tumta latum kelang jisu ke lang nya teng pela tum lang ni da jone pini ani ili tu ko an ke develop ni ta develop ni develop si dili neng jeng tu lo tasi pini la so lam ke ko an ke choklim le la ke rar le inside gitu je akhai ang tan amni tum kam ili tum long cerai dum lap kon si ke choklima inwe da amni cerai lap kon si ke choklima la ke rar le inside le si dili rar pasi pachini